الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين وكتابا موقوتا على المؤمنين، حثنا عليها بذكر المبين، فقال: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، الناصر الصادق الأمين، آخر وصية له: الصلاة وما ملكت أيمانكم. اللهم صل وسلم على محمد الأمين، الموصوف بالرحمة والمحبة واللين، وعلى آله وأصحابه الميامين، والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله العظيم حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Puas sin sanglit pamuji, pagsarang-sukul pa Mahatinggi Allah. Sarta' salawat iban salam pa panghu' natu' junjungan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Magbuk pa kaluarga, iban karabat niya, dayn pa manga bariman. Jari niya manga jamaah niya bahurmat. In mawdu' sin kitaniyu ha adlaw mulia, أهمية الصلاة للمسلم. Kahalgaan sin sambahayang pa hambuuk Muslim. In sambahayang diyutangan undang-undang sin manga ulama al-usul. In hukuman niya wajib, ha istilahat sin manga ulama al-usul, in maana sin wajib, ما طلب الشرع فعله على وجه الحتم واللزوم. Unu-unu parakala' diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya, ha maksud hipatutup in hinang yan, in hukuman niya wajib. Dalam itu, dalam pagkatbatun sin manga kaguruhan in kahalgaan iban kalabbihan sin sambahayang. Bihaun, maniyuk-tiyuk kaw natu' in kahalgaan sin sambahayang pa hambuuk Muslim. Ha supaya mahinang na pagtuman kamaupukan marayaw in kahalgaan. In panagnaan kahalgaan sin sambahayang, الصلاة أهم أركان الإسلام بعد الشهادتين. In sambahayang, amuna in labi mahalga' ha lima sin rukun sin agama Islam magpuas sin kalima shahada. Magpuas sin kalima shahada, sahalaga' rukun sin Islam, amuna in sambahayang. Hadith riwayat hi Imam Bukhari iban hi Imam Muslim. Dayn kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. In agi niya, أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن. Bunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, diyaak niya laung niya hi Muadh ibn Jabal madtu pa hula' Yaman. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Muadh, ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن pangannal sin Allah Ta'ala, iban hi Muhammad daak niya. فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. Bang kimahan na namarachaya in manga manusiya' yan, patuntumi na sila baytay sin sabunnal tuud in hukuman sin sambahayang lima waktu mawn kanila, wajib in hukuman nila. فإن أطاعوا لذلك, damikkiyan bang nahinang nila in sambahayang, فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. Kiyatunay nila in sambahayang, baytai in manga tau dayahan, manga manusiya' kiyawajiban magzakat sin alta' nila. Hipatupal na in hukuman sin zakat duun kanila wajib na, damikkiyan in alta' yan hitukbal na pa manga tau miskin. Kahalgaan sin sambahayang. In hikaruwa, الصلاة عمود الدين ولا يقوم إلا بها. In sambahayang, hak siya sin agama Islam. Hak sin agama Islam. Hadith kiyariwayat hi Imam Tirmidhi dayn kan Muadh bin Jabal radiyallahu anhu. Nagsabda in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة. رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة. Wasiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In puunan laung niya sin pakaradjaan sin hambuuk Muslim, duun tumangka ha pagka-Islam niya. Gamut sin katan parakala' pagdunya, pag-agama, tumindug siya ha agama Islam. Kiyangānan na kita Muslim. Kiyangānan na kita nag-aagama sin agama Islam. Hiparagbus na kaymu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in hak sin agama duun kaymu pagbahasahun. وعموده الصلاة, adapun in hak laung niya sin agama Islam, amuna in sambahayang. Laung sin manga ulama, ولا يقوم إلا بها. Di' tumagbus marayaw pa hambuuk Muslim in lingkat sin agama. Bang manga hantang bay, apabila in bay kulang in hak niya, di' na siya lumayaw, bukun siya mahulug. Bihadtu ra in Muslim. Mahinang niya pangari-ngari ha kabuhi' niya. Ha pag-agama, amuna in sambahayang. Bang mu tiyunay na in sambahayang, tiyunay na tuud marayaw. Tiranan, diyayaw mu na in pag-agama mu, piyatindug mu na in pag-agama mu marayaw. Amu ini in kahalgaan sin sambahayang. In hikatū kahalgaan sin sambahayang. الصلاة أمر الله تعالى بالمحافظة عليها في كل حال. In sambahayang, diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hipaparihala pa katan Muslim. Akil balig. Muslim, akil balig, barakat. في كل حال. Ha unu-unu na kahalan sin Muslim. Ha ayat sin Allah Ta'ala in laung niya, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Parihalaan niyu in sambahayang lima waktu. Biya' diin in pagparihala sin sambahayang lima waktu? In muna-muna in pagparihala والصلاة الوسطى, iban jaga'i niyu laung sin Allah Ta'ala, parihalaan niyu duun marayaw in sambahayang partangahan. In sambahayang partangahan laung sin manga ulama, amuna in sambahayang asar. Mayta' tiyawag sambahayang partangahan? Ha karna' in siya nakapalimu' ha antara' sin lima waktu. Mayta' hipaparihala in sambahayang asar? Ha karna' in manga manusiya' ha waktu yan mataud in kaligapan. Mayta' hipaparihala in sambahayang asar? Manusiya' bang makatug, ma-late na. Hipaparihala. Iban laung sin Allah Ta'ala, siyumpatan niya, وقوموا لله قانتين. Bang kamu tumulay sin sambahayang, pagbiya' kamu ha kamal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu ibadat, manga jamaa bariman? Unu-unu hinang? In niyat natu' karna' sin Allah Ta'ala. Ha pagtuku, ha pag-agad-agad, huminang sin ibadat, ha pagkaradja in dunya, magpaintu sin hula', umabang ha manusiya', in muna-muna niyat natu' ha karna' sin Allah Ta'ala. Laung hi Imam Malik rahimahullah, ما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. In unu-unu pakaradjaan, bang in niyat niya hinang ha karna' sin Allah Ta'ala, patutuhun kaymu sin Allah Ta'ala. Adapun in unu-unu hinang, apabila bukun karna' sin Allah Ta'ala hinang mu, di' dapat kaymu sin Allah Ta'ala, patampanun na sin Allah Ta'ala hinang. Hambuuk sahabat mulia. Hadith sahih riwayat Imam Bukhari. In ngan sin sahabat Husayn, Imran ibn Husayn. In agi niya, كانت بي بواسير. In kiyaunahan ku laung niya, awn niya sakit ku pagtawagun bawasir. In maana sin bawasir, amu in tau, di' na siya makahinang marayaw. Di' na makahinang. Di' na siya makatindug. Di' na siya makapanaw-panaw. Maabut pa in waktu magkulang siya. Duun pa yan. Iyasubu niya in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة. Iyasubu ku laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud sin pagsambahayang ha kahalan ku, unu in hal? Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. In sambahayang, unu in bayta' sin Rasulullah kaniya, hati niya in kahalan niya. In manga manusiya' nakauna, bang awn parakala' kawajiban ha tungud sin pag-agama nila, di' nila kagausun hinangun, magpangalu sila ha manga ulama. Mangalu. Supaya kailan sila pagkain in hantang sin agama. Tungud pa kahalan sin tau. Karna' in agama, وما جعل عليكم في الدين من حرج. In agama sin Allah Ta'ala, wala' piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in agama Islam, amu in hikahuli ha manga manusiya'. Hoy! In Nabi katan sin Rasulullah, صل قائما. Abi, hanya na in kahalan mu. Pagsambahayang kaw, nagtindug, bang mu kagausan. Bang mu di' na kagausan tumindug. فقاعدا. فإن لم تستطع فقاعدا. Bang mu di' kagausan tumindug, ha karna' awn niya nagmumukut marayaw, فقاعدا. Likud ka. فإن لم تستطع فعلى جنب. Bang mu pa di' kagausan tumindug, dumingkud. Tumindug, dumingkud. Di' kaw makapagad ha sambahayang. Wayruun makapagad ha. فعلى جنب. Pulang kaw. Bagus ba? Bang upama in agama, in paghajj, in kawajiban ha manga tau makahaus. In pagzakat, kawajiban ha manga tau dayahan amu in miyabut na in tutungan sin alta' nila, kawajiban niya pagzakat. In puasa, in tau nasakit, wala' na kawajiban. In tau nagkukulang-kulang, wala' na kawajiban magpuasa. Walaupun in kahalgaan sin sambahayang, sibu' na in kiyaunan mu ha tulakan, ha hilang, ha lawm sakit, misan pa in sakit sin kahalan mu, misan pa in makahilang, kawajiban mu sumambahayang. Ay, maluhay kita. Awn aku nang miyulang sin sara', biya' diin in pagkain ha tau nagkukulang. Biya' diin in pagsambahayang ha tau nagkukulang. Di' kita makapagay. Na amu ini in pangasubu. Asubuhun natu' in ginhawa-baran. In kitaniyu balluban, in kitaniyu mahayaw in kabuhianan, in kitaniyu awn kiyasaralan bulan-bulan, in kitaniyu wayruun kiyalingkapan. Mayta' kita maparihala' pagkaribu sa parihala'. Di' manjari mahinang sabab. Hangkan na aku di' nakasambahayang sa' simabinan ku. Di' manjari mahinang sabab. Hangkan aku di' nakasambahayang sabab sin di' kami in anak ku. Di' manjari mahinang sabab. Hangkan aku di' nakasambahayang sabab sin wayruun magjaga sin alta' ku. Walaupun in anak, panandas na Tuhan anak. Awn tau, magjaga niya na pagkabuhian. Di' na ku in anak natu' ha lawm sin balay, karna' wayruun magjaga, amuna in di' na ku hikatulay sin sambahayang. Karna' ku pangasubu. Asubuhun natu' marayaw in ginhawa-baran. Magkumu na in balay. 15, mataas. Tumanggal in kawajiban ha tau Muslim. Balik, barangka. Lugay, di' ta maparihala'. Mataud in tanggungjawab natu' ha adlaw akhirat. Ini kaupat kahalgaan sin sambahayang. الصلاة كفارة للذنوب والخطايا. Amu ini kahalgaan sin sambahayang. In sambahayang mamapasi sin pardusahan iban sin kasalahan. Mamapasi sin pardusahan iban sin kasalahan. Hadith sahih riwayat Imam Muslim dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu. Laung niya, nagsabda in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. فذلك الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Laung sin Nabi, أرأيتم, bukun in maana sin أرأيتم, kitaa niyu. Bandingan niyu, laung sin Rasulullah. Baytai niyu aku, laung sin Rasulullah. Baytai niyu aku, laung sin Rasulullah. أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم. Awn laung niya hambuuk suga ha guwa' sin pamaybay niyu. Suga ha guwa' sin pamaybay niyu. يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Pagsakali in hinang sin tagdapu bay, mamaygu' siya makalima ha lawm sin hangka adlaw ha suga yan. Hikatu Laung sin manga sahabat, قالوا لا يبقى من بدنه شيء. Wayruun na makapin lumut ha ginhawa-baran sin manusiya' ya Rasulullah. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, فذلك الصلوات الخمس. Damikkiyan da isab in manusiya' timutunay sin sambahayang lima waktu. يمحو الله بهن الخطايا. Papasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagdusahan niya, lugayn niya, sin sambahayang lima waktu. Yan in pagpapas. Ha dugaing riwayat, hadith sahih. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة. In manusiya' timutunay sin sambahayang lima waktu. Maksud, yari na sa lima waktu. Atawa kalimat yang pertama ini, wayruun sa nila, makna kaun sara. Sambahayang lima waktu. Yari na kalimat. Pag-ubus, sambahayang lima waktu. Yari na kalimat. Bukun ba yan? Timunay na sa, والجمعة إلى الجمعة. Yari na sambahayang Jumaat, Asar, Magrib, Isya, Subuh. Yari na kalimat. In tiyap-tiyap hautan sin sambahayang yaun. Hautan sin subuh, iban sin subuh. Hautan sin subuh, iban asar. Hautan sin asar, iban sin magrib. Hautan sin magrib, iban sin isya. Hautan sin isya, iban sin sambahayang subuh. والجمعة إلى الجمعة. Iban Jumaat sin Jumaat magbalik. Yari na. Umintay sin Nabi Muhammad, كفارة لما بينهن إذا اجتنبا. Papasun laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagdusahan sini-sini ha antara hautan sin manga waktu. Papasun. Allah Akbar, kami salat takbir marayaw. O sin sambahayang Juhur, sin Asar. Apak limau. Apak bichara sin ulama. Ay, nang sabab. Bang mu piyari sambahayang lima waktu, papasun sin Allah Ta'ala in dusa sini-sini. Adapun in dusa dakula', amuna yan in kiyawajiban siya. Tawbat. In sumunu, in kahalgaan sin sambahayang. كثرة الصلاة. In manusiya' piyari in sambahayang, سبب لمرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. Hambuuk hadis, hambuuk sahabat hi Rabi' al-Aslami. In kiyaunan niya, hambuuk rumah sin Rasulullah. Mawn siya in magdala sin tubig pa Rasulullah. Hipakain siya. Duun mayan, iyasubu siya sin Rasulullah. Sa', pangayu' na kamu in pangayu'. Laung niya, in pangayu' ku kaymu ya Rasulullah, hambuuk. Amu in makapag-agad kita ha lawm sin surga'. Laung sin Rasulullah, wayruun na kamu pangayu' niya. Wayruun na kamu ya Rasulullah. Amu na in pangayu' ku. Amu in makapag-agad kita ha lawm sin surga'. Di' bayta' sin Rasulullah. Bang kita mabaya' makapagpundang kami ha lawm sin surga', iban sin pagpundang ini ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daran patauran sin Rasulullah in sambahayang, parihalaan marayaw in sambahayang. In kahinapusan, manga jamaah tabligh, in kahalgaan sin sambahayang, hadith, riwayat Imam Abu Dawud, dayn Ali ibn Abi Talib. In hadith sin Ali ibn Abi Talib, laung niya, hadith sahih. In kahinapusan laung niya, wasiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pa manga ummat niya, amuna in sambahayang. Sin wasiyat, الصلاة وما ملكت أيمانكم. Kahinapusan pa piyawasiyat sin Rasulullah pa manga ummat niya, amuna in sambahayang. Katalangit ku manga jamaa mulia. In sambahayang, hargaan natu' marayaw, parihalaan natu' marayaw. Karna' in hukuman sin sambahayang, nagpungkatali in manga fuqaha, manga ulama. Awn kaibanan, in hukuman sin sambahayang. Bang awn Muslim nag-i'tiqad, bang awn Muslim nag-i'tiqad bat in sambahayang bukun wajib, ittifaq. Wayruun pagduwa, in hukuman niya kafir, makaluwa siya dayn ha agama Islam. Bihaini in nagpungkatali in manga ulama, in manusiya' di' magsambahayang karna' sin bisuk niya. Manusiya' di' magsambahayang karna' sin bisuk niya. Damikkiyan pungkatali in manga ulama. Awn kaibanan in manga ulama, hiyukum nila na kafir. Madhab Hanabila, hiyukum nila kafir. Magsambahayang karna' sin bisuk, hinukuman kafir. Adapun ha majority sin manga fuqaha, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, in hukuman niya in manusiya' di' magsambahayang karna' sin bisuk niya, in hukuman niya bardusa sadja siya. Bardusa. Mayta'? Sabab wayruun sa bisan biya' diin, wayruun Muslim, bisan biya' diin kabulawan sin Muslim, sin tau. Mamumunu tau, drug addict. Unu na in kabulawan niya? Bang puas unu na in hukuman sin sambahayang kaniya, di' pa mayta' kaymu, wajib na masi hukuman niya. Dayn ha sabab yadtu, ayaw kaw mapusus, hukum ha manusiya', bang kafir sa unu na in sambahayang. Yang laku pa Allah Ta'ala, mahalga' in manusiya', in kawajiban, unu na in kawajiban, unu na in sambahayang. Ay, tamu wala' zakat, bardusa na katu' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maparihala natu' in sambahayang, awn kita di waktu, awn kita di tampat. Sibu' na in kiyauman natu'. In hula' natu', awn. Mawn pa sambahayang, mapalugay mula, parihala natu' marayaw in sambahayang. Bukun in sambahayang subay sadja di ha kawman, ha lawm bay, awn biyaybayan, parihala natu' in sambahayang. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin Allah Ta'ala, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Mattan tuud, wayruun pagsaksa' in sambahayang mamanggang sin hinang mungkar iban sin hinang al-fahsha. In fahsha, sibu' ra ha bichara bukun marayaw, ha hinang bukun marayaw, makalaung na siya pa hinang al-fahsha. Mayta'? In hati sin Allah Ta'ala in sambahayang mamanggang, ay bima'na bang in manusiya' namarihala sin sambahayang, kiyaingatan niya in kahalagaan sin sambahayang, kiyarihala niya marayaw, awn mu in tau, di' na siya umatun sin hinang bukun marayaw. Amu pa kabalingan, di' umatun di' na. Karna' hipaparihala sin Allah Ta'ala, bukun tabiya', datus tabiya'. Marun pa rin ulan taniyu, di' na kita sumambahayang. Namun, nang kita ni pahulaun na mata puti', di' na kita sumambahayang. Di' sadja, tungtungun natu', in sambahayang, mamanggang siya sin hinang langgal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, amu in duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا التقوى. اللهم ارزقنا التقوى. اللهم ارزقنا التقوى واجعلنا من أهلها يا رب العالمين. اللهم يا مؤلف القلوب، الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا واجعلنا مع الرفيق الأعلى، مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.